Ar khe ongpai tong la chung bai. Tongthaomo dei tonglai ni khe Shillong town no ye. Ar khe berai pai tong ou, taoh sa an jora wo chung. Kraoh kaham mo bai khe ye. Berai pai tong ou. Broi bai chrai bai joto mondri phailai mi. Are mi bo room room pho. Room room. Joto chung mtai khlum phailai mi. Bosi, bosi ai, bosi aimo ni chung bo sa ha. Thoikha thoikha tanglai jamo ni chung pho mtai khlumlai phai ja mi. Are mi boro khe yakhla khuinang paima thanngphi ou joto. Joto suh bo mondri yo taoh wo hah tongnaima ni yakhla. Khasing pai tiyamo se bo khe. Khasing nai khe yakhla kasingma thanng ya ni. Yakhla boro khuinangma thanng mi are ba ye. Joto, joto suh ro tongnaima ni yakhla se boro khe. Boro joto suh nuhmo khe. Msa ha mondri kto, msa ha mondri klau. Sisa se bro ni.